Soba khai tongo chini Robicharan chowkidar, omo chowkidar bujo sini o. Sobani sobapoti no puila no o dibor khakchangma tai khulumung. Manjak phaijak chini oro boyskor chini dophano twi dul tongnai parani okra chakra rokno bo nang puila no khulumung ma yapharo. Manjak phaijak chini YTF ni district ni member khoroknwi, khoroksa Joydeep tei khoroksa Mihilal. Asrambari YTF ni secretary borom gwnang Amon, bo oro manjak phaijak tei chini o ward ni member rok tei chairman rok tei joto parani okra chakra nongno jotono dibor jora hambai yapharwi, choban chibai yapharwi, ang bisi kok lok rwgwi sanai. Lekha, egi tei mono tabuk prai chaita meeting tongo. Purbo Rajnagar, Poschim Rajnagar, Nongmo Rajnagar, hai kai jotono jana jana ja baklaijak. Tini nongmo paima pore chini ongko tongmani tei kisa water tongmani, kintu aro borok thwiwi Ramdev no abo cancel wngkha, nongorok paikha na ani khe tini paikha wngmano. Hai phano tini je program main kok khe mo je chini asole o dopharok mo chini ha chwng jotono sio. Chini ha phano chwng tini oro buini bororok aindani phaiwi chini manthai soktai hoite chwng oroni bigra khangra wngkha. Abo tini oro okra chakra bok chini to boyoskor borok tabuk nuk phaijak. Dadu song pori phuru kai, dadu song pori phuru kai to wanjwi kwrwi khuna hai se. Wanjwi kwrwi hai se. Aphuru so rajbari o simi. Ei bo to lekha pora gwnang hinwi borokno hisab tisab khainani bagwi wanjwi no hajago. Ei chini bororok o jora rogo silya, chwng kintu chwng khe ekjon rajbongso, chwng raja chwngno kintu dev devi pharo agi, bwrwi rok khe devi, chwng khe dev. Aboni Dosrot Dev wng langkha hai je bo khe Debbarma silangliya. Mo Debbarma sima itihas tongo. Mo chini borok wngkha juddo mane chwng joi khe sobsomoi tongnai jat. Mane prithibi o jodi naina khe asta prithibi mane asta ha je tongma jaga o Japan ek number o joto ni raja chanai, second khe chini Tiprasa kwlai tongna uansuknai gedi. Chwng bwswk bongso. Chwng mane chini norok nijino uansuknai chini mo hai skin bo buini kwrwi. Chini mo kuphur boya, kwchak soi boya, kosom soi boya, emon naithok. Mane kormo le lele wng tongo hai se. Nok nigru nukna ekdom kosom hai se mwkhra bandor hai aborok naithokya. Hingke o Ingrejo bo kuphur wngwi endru duru o muya tong hima ha aborok bo naithokya. Kintu chini khe emon skin, chini mo hai skin mane khub kothin. Mane chwng emon chini bororok tini oro okra chakra kwbangma tongo Tripura ni kok sana khai to dadu touch khai thangkha hai se. Chwng chini ha chwng jotono sai mano. Oro khe 84 jon raja chai thangkha, emo chwng world ni second o chwng tongo raja chathani o. Er pore bo chwng tini bigra khagra jaibo tangwi bangkha gonotontro thamani gwnwi. Je somoi 12 borso o Ingrejo sason khai tong phuru, chwngno Ingrejo kunu oro chwngno kunu sason khai paiya. Chwng aphuru chini raja ekdom chwngno anondo khai korwi aram khai tongo. Aphuru chini borok huk khaino chabo chabaiya musuk tham, mosok tham tham kok, babolong tham tham kogwi chabaiya. Karon aphuru kunu wanjwi kwrwi. Aphuru kunu wanjwi sino hara hapbaiya, sudu rajbari simi je kam khaina bagwi, ri suna bagwi nahao, bwkhana ra bagwi nahao. Er pore tei kok khe aswk se tei kunu wanjwi kwrwi kom, kwswk kwrwi hin mano. Kintu tini chwng jokhon Bharat no jokhon Ingrejo yakar kwlang thangkha, 1947 o jokhon Bharat sadin wngkha, aboni pore khe chwngbo jekunu side o ma thangsinai. Hoito Bharat bo ontorbhukto mangnai, hoito ba jekunu side o ma thangnai, nwng oro tei kingdom khai chai tongmani, raja khai chai tongmani, chini sahos kwrwi kha. Aboni bagwi 1949 o chini oroni bubagra thwi thangjakha. Bo kintu sothik bhabe khilap khai kwlang manliya bini bihik Maharani Kanchon Prabha Devi. Bo kintu last digi abono khai kwlangkha, ontorbhukto khai. Kintu chwng jokhon Bharat bo ontorbhukto wngkhaino, chwng jokhon gonotontro phaikheno, chini bubagra thwikha mane chini kwpal birma nang phaikha. Srai srai itihas. Abo itihas. Tini 49 hoite jodi Bharat bai hapmani pore, tabuk 2023, tini wngkha 3 tarik, tini oro dadu songwi tongkho raja ni amol achainai rok. Bwswk wngkha ba? 49 khe 50, yango 173 bosor si kubli na. Tini jara 90 bosor, 80 bosor boyos raja ni amolo, raja tongphuru achainai rok. Nokha sulai chwng 70, 71, 73 bosor bai se chwng tini o hani mwswkwi mane chwng bigra khara bangkha olo tamo wngnai. Gonotontro ni sob theke chwngno bwtharkha, Congress bo bwtharkha, sob theke bwthar hinkhe CPM kheno, CPM kok sanai thangkhe. Jodi o je 70, 71 ba bosoro sob theke sason khaikha, o hao nani khaikhe CPM no kwbang sason khaikha. 1978 o first Bamfront phaio. Samni netritwe Nripen Chakraborty aphuru mukhyamantri first 78 o. Aphuru 78 ni swkang khe sini oro se Nripen Chakraborty buini wngkorok sai tong hwnle master babu hinwi musuk wngkorok pun khunti rok buini nogo nogo thangwi pere pere phwrwngo. Bo kintu Poschim Bangal, Poschim Bangalani Kolkata ni aro borok bwtharwi Tripura haphaimani. Haphai aphuru mane itihas kwbangma hai se. Haphai sinong dabra sinong bono pora phwrwng bo. Sinong dabra bo last jikha potrika pori malangkha. Sinong dabra song to rajana amolo je Debbarma wngma jora. Rajana amolo kintu borok Borma desh thangwi juddo khai phaijak. Borok Borma desh o juddo khai jidi phaise. Kintu aphuru Ingrej o norok Debbarma wng sini, Debbarma ekta podi Debbarma tamo haba. Deb debi tongo chakhamu. Abo somo kintu kuno khailang liya. Borma desh jidi phai aphuru kintu bubagra rok sini oroni bubagra ni soino thangnai se kintu Borma desh o joyung yo. Ingrej rok talangwi. Ingrej bai sini bubagra khai kaham khai khub close. Kor runi Tiprasa rok borok aphuru kuno Ingrej sason khai kaham khai tono suno. Aphuru jidi phai sini sini dabra songrok. Khud olo khai phai keno waisi beno raja thwima jora hwnkhe borok waisi joto gonotontro thangbaikha. Abo joto no tamkha CPM no first andolon tamba. Tini oro okra chakra joto sio. Sikka andolon khai borok. First sini borok ma pori rinai. Nogo nogo ma pori rinai. Tripura itihas saka onek dukhojonok. Chwngbo age ang swrwng ang khe besibak bura rok bai tongo. I sinarong kha angko phai phayuk. Iri angko MLA, bida MLA phai phayuk. Bida MLA dabra khub close bla. Bo thesani khub phai phayuk. Ai jang bo phai phai khnayu. Mo sikka andolon khaimani 1945 ni kintu dosra no porinai kap sini bubagra no. Dosra pori pheke no sikka andolon ma khainai. Sini bubagra khai mone khaimani sikka khairi khai bini rajbari rok toni tom sini desh sob kam khai tongmani. Bo jokhon bubagra ni aro sobai khe lal salam chimai si bung hai si dosra bo. Ai ko pori phima jaga lai khena. Ha? Lal salam chimai khe mane obak. Abo itihas. Abo ko rajniti khaibar tatal kok sai to hai si. Hingkano sini bubagra ni, bubagra ma bo waisa para para pirkha. Sini borok ma pori rinai. 1945 no kintu sikka andolon ni kharika. Pithi Bharat borsho bo kai 1945 o Ingreji tongkhu. Kono sikka ni kono mane andolon kono kwrwi khai tongkha. Tini sikka andolon khaiwi sini borok bo sikka busu tam kha ba. Abo Bangla medium pori rikha chwngno. Nojono sibli na. Sikka andolon khai sini borok bo sikka wngkha. Jottono buini bangwi. Tini jara boyosko rok mo nuk khna. Agi Bharat ontoro buk tong phuru kini Hindi ma pornai, Hindi ma pornai bung first. Hindi ma pornai tongkha, Bangla ma pornai, Bangla andolon khairi sob khairi. Buini dophani borok wanjwi rok. Toma Sukmui Sen Gupta wngthung, Congress ni borok tanglangkha, koloni khulokha. Ahai khe khaima, khaima last khai, yang dabra song, bongla borok rok joto phaida wng thangbaikha, bolong borok. Yang dolsa kai tongkha, sikka andolon khairi tei dolsa bolong borok habri hokha sap. O phaidar bolong borok ta. Tripura first bolong borok khainai kha CPM rok si. First bolong borok khaimani. Phaidara bolong borok ta. Hai kaiwi tini gonotontro wngwi nai nai kha hwnka khe sini oro sob theke thik ase CPM rok butharkha. Pahara Bangali bai bai soman odhikar chai. Bumi hinkhe bumi dao. Basto har khe basto da langon jar bumi tar kom kok rok ding se. Ha? Left right, left right, pen kwchak kwchak, tubi kwchak kwchak, thuklai thwnglaima saimala lemle aborok bapro. Peret, peret thwlai bung peret. A peret bisi mane hwnkhe i Purbo Rajnogorni Hindi sanai dadu. Aboni mung tamo ang pokthap thwikha, abo bo thwikha. Isor. Borok khe common da, bo haidarni police ni phaijak bwle. Rajani sibai phaijak, borok khe system sai mano. Waisa bo kai waisa beno common da. Left right phwrwngnai. Are CPM tam khai tongsi okra chano chwng siwo hai se. Nwng langon gwnang khe bong sina bong, ha malik sina bong. Kwbal hamya sini bo Hindustan, Purbo Pakistan, Poschim Pakistan judo nanglaiman joranglai phaijak hai se. Ha, agi kintu mo Bangladesh kwrwi. Abo Purbo Pakistan se hinjago. Hwnkhe ta abo bo yang judo nanglaiman jorang Bangladesh bongni desh nahana bangwi. Ha? Sini oroni yang India sajon, India rok sajo khairikha Indira Gandhi ni amal. Wngkha de. Sini oro je sono de hamya de talang thana kota talang si. Talang le amle. Hai kai tini kwbangma juri nai phika hwnkhe sini Tiprasani biriman kwbal nang phaikha hai si. Asole chwng chini borok kubuio tongo, chwng bwkha sorol suja, takbo, takbo hai se, takbo jodi wanjwi maswk phaikha hwnkhe bar bar Kemon ase bodi hinwi muni khe tangjak mano sini borok ba ansi bwsak tang tong le. Nwkhano bwsa ador khai. Ha? Tabuk Khowai rok thangwi jori dukan malik maha se ri dukan malik rok. Boi bodi aya aya tumi omok omok phunar yoni bouni hinjak ho nwkhan sini tongo. Nwkha tongo tei dolong khai. Mane sini borok soro. Mane chwng suja, chwng maya gwnang. Jodi bar bar phaikha hwnkhe, wanjwi bari nwng nogo thangwi, mai ma chana nangya, jesuru cha khaya ja hwnwi nokhla achuk rinai, noksaro. Nwng khai, sadharon mistri no mai cha rwlaina pong, om chuak khanna pong, tei ador khaima saji malaliyo. Boyeni oro kamla se hai se. O kamla se malik se bisi ador khaiwi, ulai bari ri. Phaikha bwswgo, 10ta o 11ta kam khaibainai, thangkha 3ta 4ta. Ara kono maisa khe tin kono maino chol rang talang. Chwngno abo tabuk kotak bung tongkha tei chwng. Mane chwng sorol suja. Chini borokni bwkha belai kaham. Chwng tabo Satpara ni khobor bongani Satpara pata kwrwi hai se. Kwrwi wanjwi rokni. Nikisti jat. Aborok nikisti jat. O wanjwi phaima gwnwino chwng tini oro chwng sorol suja wngwi chwng oro bigra khangra khe pura pairi rikha. Tam tongma chini borokni. Tam tongma sari. Oro ata turai osto ase CPM, Bamfront phaikya. Tam rilangkha, kibri chakri kha, kisa. 88 to 93 jut sorkar phaikya. Kwbangma kormochari rok siwo. Abor rang bari rikha kintu. Abor tin nukhung mai pho, age tin nukhung kwrwi. Jokhon rang beton bari rikha, tin nukhung mai kha kormochari rokni. 88 93 swbaina bai CPM tong tongmani, oro tini okora tong bok sina. Inner line permit chai, ini CPM andolon khas khlai sugo. Inner line permit marne phai ADC o. Inner line permit. 93 jokhon CPM phaikhe inner line permit ning si, in kaisa kok tong si. 93 hoite lagatar 2018 jora CPM rok khomda tongkha. 93 ni Dosoroth Deb, thwi thwi tin tongkha se. O jora kha mukhyamantri hinwi rikha. Ubo mukhyamantri sabo Boidyanath Majumdar. Iro no tak muti ta tongwi de Boidyanath Majumdar. Nini Dosoroth Deb ni khe kwrwi. Ubo mukhyamantri khe tak tong tongkha Ramchandra Ghat o Boidyanath Majumdar. Borok tangkha sino no wansuk de hai se. Are yang Dosoroth Deb khe thenai tongkha, ubo mukhyamantri khe su Dosoroth Deb soi sim tarang tarang bong wanjwi barma sab unnayan khaimang khaimang no berai ri khlam le. Sob theke thwima khe chwng gonotontro o CPM. Communist. Mane somantontro, communist joto somantontro. Nini nogo toktwi baja, ano toktwi baja, borok toktwi baja tong sila. Ha? Nwng Bangladesh ni phainai burung burung rok, bwswk rang gwnang bai nai, norok joto nai nai bari. Bwswk khe borok wngkha. Are nwng tabukni kok nai nai de, Khowai o chwng kunu manwi mama phalba. Ha? Thangkhai tamo aro paikar phu. Aro darang se ma rinai. Nini tolai se open lagao. Phal thani nwng. Chwng ri tong le, tangwi bwkha kaham. Chwng bwkha kaham phu. Chebri bazaro se nwng oha berai phana jaga kwrwi kwpal. Ha? Oro khe chwng bono ri rikha burung burung tangwi sini bwkha kaham. Takbo. Kintu Bhogoban Ishwar bo hinwi tong, nono chwng joi khainai hinwi borok bo tong hai se. Karon sini sorol suja chwng. Jeba oro chwng CPM amal nukha. Comrade khe pok thalai gai se, kakano bo comrade. Ha? Nijini bo ang phano comrade phung. Abo kunu kok lai si. Ha? Toi bo comrade je, bai comrade tong. Sin dabra song je tanglang khata. Pa, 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 comrade. Bini jaga se kwrwi kwpal. Bini jaga kwrwi te Ronjonai jaga bak thari tila. Yong, o, wngko tongmani. Yong mathung. Abo bakma sing magi Ronjonai no. Ye misa. Jaga se kwrwi lunga kotorma. Chwng agi bubagra rokno, chini CPM khainai rok to bubagra no, bwkha, bubagra pori riya, bubagra chari riya, raja rok kuno suno khai emang ses khe pari rikhe. Are nong ono ganani school, Nogra Kwbra school, 1945 songmani, raja khailemani. I wngko mai begra na Nogra Kwbra. Abo raja khailemani school. Ha? Ni kwbangma raja nini Koilampur o khuluk lambai, sini Khwairok khuluk lambai kha. A raja pore tangwi, wanji ha sana bangwi. Tabuk jodi ani ha ani jodi rubber bagan paina jaga paina khe to ang bai ani buphano sanai bwlwi na. Ei nini bwsla khe chuak nwng aswk da phuna. Hinkhe bwsla no sanai nini baba le nono ekdom maya khaiya. Tamo bo khe jaga rok bai khe koni kokta ati walai rikhe se ban jaga mana bwle. Chwngno khe raja bai walai ri bupha bai walai ri ses. Raja hamya raja kok sai se mana le aswk. CPM khailai. Thwilai khe na bwle. O mani same to same udahoron le chwngno khaiwi tini oro chwngno jaga sekka. Segwi tini, chwngno tini kintu ses khe rikha. Chwng nukha. Chini oro CPM yong rana song jokhon bongni amal tongphuru rogo. Bong bung tato sorgo thangjak hai se. Are kok salai malai member no photo thor thor kilai ma tongo chwng. Rega khaina photo tongo phai member sai khna mano. Oro rega mani ya. Rega ba sorkari kormo, sorkari kamchwlwi na kamla. Ano photo kirlai thor, thor, thorlai ma tongo chwng. Kunta sari member no hwnwi. Tini tamno ka chwng ahai khe thogwi tubui 25 bosoro. Nini Binamghat ratar di gwnang kha. Nini Chebri bazar thangnai tabo BJP phaijak wa, tin tala tangnai bai sukwa. Aro ba wngkha bazar. Nini Khowai, agini Khowai kwrwi khai che. Thangnai tebo kono to nungkha. Nini Kalyanpur, kwrwi kha agini Kalyanpur. Nini tolai soka tabo heng no hek. O heng no hek. Ei kibi no joto pal mothano vote riwi chini deputy CM, tai kisa kam khai tongjak o je ayang motor stand o khai tongmani. Ai ke ben thangkha. Sagi ADC kunde khana sin bai moto muli loro 10 bosor. Chai thangja bo para ni mli na. Chai khoroksa ri malang liya. Pailang jakha hai che. 10 bosor MDC tongkha. Ekjon bwsano ma chakri maliya. Keno ri malang liya bui wanjwi ri tongla bulung sare burung. Tini sing, tini sini kuno bigar sing kini kwpal kaham mono ma sao. Takbo sini tila tangkor sini tongkho. Bor chama jaga kwrwi phano. Bor chama jaga sai tak jono dam tongmo tila. Tila ko ni andro.